Elmer Remix. Brewok audio, brewoknya Kota Sangat. Elmer Remix. Oh, baru 107. Kurang sedikit, kurang 3 lagi. Masa kalah sama DPR? ABS. Remix. This is an Mix Club DJ. This is Team Silahturahmi. Remix. This is Antique Mix Club DJs. This is Team Silahturahmi. Senang sudah kalau meet ini.
Besar ini aturannya. Ya. Ini jam gimana kita nih? Ini aturan sap tapi kalau ada ini aja. Ini bisa jadi sub? Bisa. Kemarin aku pakai sap sebelum ini. Ya. Selawat, di selawat. Hah? Tujuan di lagu. Kontes.
Beda tipis aja. Ada di atas 110. Samarinda malah ada yang 100, 96, 98. Masa sih? Dia jarak-jarak. Dia menggunakan alat betul. Iya. Betul. Iya. Kalau kita HP ini dapat maksimal. Ya. Kurang akurat. Ya, akurat. Ini para owner ya. Nanti yang ada kan ada 90. Paling tinggi 96. Ini jarak dekat aja ini. Kalau dekat masih 10 meter. Paling 20. 96 paling 10 Kan kalau nanti kan ada diukur nanti ada. Iya. Kan berapa ya? Jaraknya 18 aja kan? 20. Tahu berapa nanti itu? Kalau yang tes anunya nggak tahu berapa. Pokoknya kemakan kabel aja 26 meter ini. Yang bagus yang terendah aku kabel sama 18 meter aja ya. Yang 26 meter, 12 meter itu ada. 15 lah ya ratakan. Karena punya aku 18. Berapa? Daerahnya 30 nya dia. Kurang 2 aja loh, kurang lebih. Kurang 2 aja kok, kurang lebih kan. Enggak, langkah kakinya aja ditambah. Harus ada punya begitu. Ayo Kang Basori, bes. Ikut. Bangun lagi sudah soundnya. Jadi ikut gabung komunitas sound sangat tak. Ada model Timur ya. Terima kasih.